Co jest, David? Dlaczego kazałeś mi wrócić? Ja mu gaz, a on nic. Coś mi się wydaje, że straciliśmy napęd. Oho, przerzutkę żeś źle zmienił. Tak, ewidentnie. Przerzutki się nie zmienia pod obciążeniem, ja zmieniłem. No dobra. Dobra, rozbieramy. Mam nadzieję, że mam te klucze. A nie, mam chyba. Chyba mam. Akcja reanimacji. Trzeba poluzować koło, przyciągnąć i ubić. Masz nastawkę pod ręką? Czy ja wyjąć? Wszystko mam. Zajebiście. Brzoza, jaki ty jesteś zajebisty. Zajebiste. Boże, ile ja razy już na tym wyjeździe wyjmuję te narzędzia. Teraz przekonamy się, jak mocno sami dokręciliśmy. No właśnie. Ach, kurna, pasuje. Łańcuch jest na miejscu, ale jest na tyle luźny, aż straszliwie dostał. A jeszcze rano nie było czegoś takiego, nie widziałem. Ale musimy poluzować tę nakrętkę. Żeby to poluzować, no trzeba go postawić, trzeba nim wjechać i spróbujemy tam na trawie, na postoju go jeszcze raz spróbować odkręcić, stając na niej, no i tyle, nic innego, ale podejrzewam, że puści grzechotka wtedy. Dave, liczą się solidne argumenty, pokaż argument. Słuchajcie, Udarowo, solidny argument w ręce. Jakby to nie pomogło, to byliśmy gotowi. grubszy temat, Byliśmy gotowi z na większą wszystko. dźwignią. Dziesiątkę na pewno. 10 i chyba 12. Dziesiątka. 12. Dzięki temu, nie? Nie to jest dobre, Dało radę. Może po alkoholu, Nie. super alkieleka, może? Nie możemy. O? Prowadzimy, nie możemy. Oceń. Kręć z drugiej. Mieli ocenią, Isti sistem, samo gašenje, drugačije i samo lakše. da on zaboravio to. Sad je sve probao, eno ga radi. Jel ti oštro noć, ne? Šta bolje podkašeno, on ide prvo. Ne, Ovo ovo je je sad novi suvo, koš. sve super. Spavanje, pa onda ima varenika od krave. Krawy, nie. O? Nie, dziękuję, wszystko mam. Od koze. Od kozy też dziękuję. Nie vam pravi. A šta ovaj pije? Šir! Sera? Nie, naprawdę dziękuję. Wszystko mamy. Klucza tylko potrzebowaliśmy. Młotka. Vodka je ovo, bo. Młotka, a nie wodka. Močka! Manj, Młotek, manj, manj! młotka. Mačola! No, no. Da vidim kakva ti je ruka, jesi jak na ove? Ho! Silne chłopisko. A? Silne chłopisko. Lecimy? Lecimy. Dziękuję. Dziękujemy. Pičice. No i co? Mało brakło. Wielka siła. A? Wielka siła. Sila? Siła. Sila da jebe vas. A kure. O Jezus. Nema u Rusa laki. O Jezus. Do zobaczenia. Nije Putin jači od njega. Do zobaczenia. Dzięki. Dzięki. Proszę bardzo, słynny most na rzece Tara. Pięknie wyglądający. I można, popatrzcie, pojechać sobie w pięknym miejscu. Zaparkowałem mój samochód, motocykl, no ale cóż. No i co, trzeba się dokleić. A tutaj. To wszystko tutaj to jest powalające widokowo. Powalające.
Wreszcie mi się pofarciło po raz pierwszy na tej wycieczce, wyprawie, wyjeździe. Namiot mam w cieniu. Rano. Słyszycie, jak Dawid chrapie. To jest jego jedyna wada. Super chłopak, tylko chrapie. Taki namiot sobie kupił. Dla 6 osób. A ja mam tak. Leciutki, malutki namiocik. Może o tym też powinienem powiedzieć. Jednoosobowy. Zawsze chciałem na wyprawy motocyklowe mieć jednoosobowy namiot. No i mam teraz. Miejsca jest tyle co na mnie. Graty na zewnątrz. Mrówki tam chodzą dzisiaj. Zauważyłem. Przedsionek. Jak to się tak zrobi? No przedsionek jest jakiś. No to trzeba ponaciągać wszystko, chociaż on się nie chce naciągnąć. Naturhike. Jedyneczka. Pokażę wam po złożeniu jeszcze, jak wygląda. Naprawdę spoko. Piękny kemping trafiliśmy. Patrzcie, jak on wygląda. Jest i ślimaczek. Z 6-osobowego namiotu. Super dolinka. Pięknie wygląda. Zaraz wam powiem, jak się nazywa ten camping, bo w tym momencie nie wiem jeszcze. Wieczorem przyjechaliśmy, nie patrzymy na nazwy kempingu. Prowadziły nas tutaj znaczki, że jest to miejsce przyjazne motocyklistą. Takie rysunki. Niestety dziewczyny na ścigaczu, a nie dziewczyny na adventurze, no ale trudno. Nie można mieć wszystkiego. Tam jest knajpa, bardzo fajna. Wczoraj żeśmy siedzieli, jedli. A tam, co widzicie, tam to jest most na rzece Tarze, przez który przejeżdżaliśmy wczoraj, który wam już pokazywałem. Jesteśmy nad tą rzeką właśnie. Jestem tu pierwszy raz, ale ja tu jeszcze przyjadę jeździć motorem. No nie wszystkie szlaki jesteśmy w stanie przejechać. Jest ich tyle. No i teraz dzisiaj musimy uciekać już z Czarnogóry. Po czarnogórskim wspaniałym tecie zrobiliśmy wczoraj jakieś 100 km, więc mało. No ale mieliśmy przygody, musieliśmy się z chłopakami złapać. No i teraz jesteśmy w komplecie, co prawda widzicie 2 namioty, ale 4 motocykle. Nasza starsza część naszej grupy, czyli Sebastian i Kamil, wzięli sobie domek, który kosztuje 10 euro od osoby. Namiot 5 euro od osoby, więc i to w ogóle nie ma wnikania, czy jest motocykl, czy jest samochód, czy jest namiot, duży, mały. Żegna nas przemiły kemp Klijajewica, Luka. Tanio, przyjemnie, miło. Góry, Puchacz. Tu patrzcie, jeszcze będzie hotel niedługo. Na tym tutaj stoku pastwisko. Owce się wypasały. Słychać było dzwonki. Rewelacyjne miejsce. A jak ktoś chce adrenalinkę, to sobie zjedzie na zipline. My nie mamy na to czasu, choć z chęcią bym zjechał. Tylko uwaga, to jest już park narodowy. Nie wolno tu latać dronem. A my drona nie braliśmy, chociaż mamy redakcyjnego drona. To nie brałem go ze względu na to, że dron w Serbii jest praktycznie nielegalny bez zgłoszenia. Ja już nie miałem czasu, żeby zgłaszać go, bo trzeba byłoby od Ministerstwa Bezpieczeństwa ichniejszego coś takiego dostać. A jako, że nie wiadomo po jakiej stronie jest Serbia, to nie miałem zamiaru się z nimi szarpać. Jesteśmy po kontroli granicznej, przepuścili nas bez problemu. Jedyna różnica z kontrolą czarnogórską to trzeba było zdjąć kask z twarzy całkowicie. Nie wystarczyło jego otwarcie. No i tyle.
proszę. Chodź, Już. To i masz pod powietrzu. Sprawa wygląda następująco. Mamy kapcia z przodu. Wiem, że wśród naszych widzów są fani dentek, którzy twierdzą, że dentka to jest najlepsze możliwe rozwiązanie. Teraz będziecie mieli okazję się przekonać, ile trwa wymiana dentki w terenie. Stoper odpalony. Jest nas 4. Jest nas 4. Oczywiście działał będzie głównie jeden, który ma już wprawę i się na tym zna. To jest to też, zanim wyjedziecie pierwszy raz w teren z dentkami, zapasowymi dentkami, które będziecie chcieli wymieniać, to musicie sobie, przetrenujcie to w domu, żeby zobaczyć, ile to zajmuje i jak potrafi być męczące. Z 30 minut i to naprawdę ekipa nie pierwszy raz to robiła. To nie był pierwszy raz, to nie była pierwsza wymieniona dentka w terenie. Były narzędzia, były wszystko. Więc pamiętajcie, dentka to nie jest rozwiązanie idealne, to też ma swoje wady. Oczywiście, gdyby się okazało, że tutaj mamy, nie wiem, oponę rozwaloną z boku na amen, to wtedy nie byłoby tak wesoło jak tutaj. No bo tutaj, gdybyśmy mieli taką awarię, to byśmy po prostu zakołkowali tą oponę i byśmy pojechali dalej. Gdybyśmy ją przecięli, to niestety bylibyśmy głęboko w D. Na szczęście dlatego wożę ze sobą również dentkę, pomimo tego, że mam bezdentkowe koła. Zawsze można wrzucić dentkę do bezdętkowego koła i sobie poradzić w takiej sytuacji. W tej oto błotnistej kałuży ustaliliśmy, że w brzozie ucieka powietrze. Brzoza ma dętkowe koła przerobione na bezdętki. Ewidentnie przy jednym nyplu ucieka powietrze. Więc nie wiemy, czy tam po prostu coś się uszkodziło przy tej taśmie, którą tu uszczelnił, czy coś innego. Ale próbujemy właśnie dokręcić jeden nypelek, żeby zobaczyć, czy uda się tą utratę powietrza zniwelować. No, zrobiliśmy konwersję na bezdętkę, ale w jednym miejscu puściło przy nyplu. Taśmę musimy Ale puścić. powietrze ucieka, na powietrze nie ma tylko na dole, z tego co widziałem. Tak, no i zastanawiałem się, czy kontynuować jazdę, ale stwierdziłem, że jednak lubię mieć i u góry, i u dołu powietrze, no i będziemy się ratować dętką, czyli z bezdętki robimy znowu dętkę. Konwersja w No i drugą tyle. stronę. Konwersja tak, antykonwersja. A kto tu mieszka w dziupli? Co to za łasiczka? Oszukała. Dobra, narzędzia kto ma? Trzeba zmieniać dętkę. Byście się kiedyś zastanawiali, jak wygląda konwersja opony dętkowej na bezdętkową? Właśnie tak. Mamy tutaj naklejoną specjalną taśmę i uszczelnienie, żeby powietrze nam nie uciekało nyplami. Niestety w naszym wypadku ten nypel zaczął puszczać. No i do tego dochodzi taki specjalny wentylek z uszczeleczką, który jest wkręcony. Rozwiązanie jest świetne, tak długo jak jest szczelne. W naszym wypadku wyszło jak wyszło, więc konwertujemy to z powrotem na dętkę, bo jak widzicie, w drugą stronę zawsze da się to zrobić, więc dętka jest zawsze ostatecznym To rozwiązaniem. rozwiązanie okazało się bezczelne. Tak. Czy konwersja na bezdętkę może pójść źle? Tak może. Dętkę warto ze sobą wozić. Teraz dokręcimy to właściwym momentem. A właściwy moment to będzie taki, jak tutaj właściciel wyczuje. Właściwy moment to jest 16:20, by to dokręcić. Tak, to jest właściwy moment dokręcania osi Suzuki V-Strom 800DE. I tak właśnie wygląda awaria w trasie. Na takie rzeczy trzeba się nastawić. I tak właśnie cały plan czasowy diabli wzięli, ale chyba nie na tym to polega, żeby ściśle trzymać się planu. Chłopaki, zwierzaki. Jest was dwóch? Ja i mój brzuch. Z
czego się Mięso? składa ten hamburger, powiedz? Ten hamburger składa się z mięsa, ale to nie jest ham. Wszystkich anglojęzycznych informuję, że to nie jest ham. Z bułki, z kawałka mięsa, z majonezu i z cebuli. Tak, a jak ja podstawowych poprosiłem smakami. o warzywa, to dostałem kapustę i cebulę. Innych nie ma te. Bukiet surweczek. A jakie warzywa są w surweczkach? Kapusta! Poproszę. Czy to jest to, co zamawiałeś? No prawie, Prawie. bo bułka leży obok. Już trochę późno, no ale zdołaliśmy się ogarnąć, uporządkować. Namiocik, pierożek stoi. Motocykl pełni rolę dzisiaj wieszaka. Na noc ma nie padać. A my na czyimś polu rozbiliśmy się niedaleko strumienia. Mam nadzieję, że go słychać. I robimy biwak na smutno. Bez ogniska. A Dave rozbił się tam. Bo chrapie. To daleko. Panowie, jak smakuje poranna kawa w pięknych serbskich okolicznościach przyrody? Kawa z solą. Morską. Jest klasyka. Najlepsza sól do kawy. Używajcie tylko takiej. Kawka się jeszcze parzy, także nie wiemy jak smakuje, a przyjechała z Ameryki, O. z Oregonu. Tak. To mamy międzynarodowo. Z prezentacji DRZ-y w Oregonie przywiozłem Sasquatcha. No to z solą musi smakować świetnie. To jest tak. Bałkańska sól i amerykańska kawa. Na pewno to będzie rewelacyjne połączenie. Podgrzana na ruskim gazie. Jest mały problem, bo w przedniej gumie konwersja, czyli ta taśma odpadła, nie wytrzymała trudów podróży, jeśli chodzi o temperaturę chyba jazdy. Opona, wiadomo, nagrzewa się jeszcze bardziej, no a ta taśma była eksperymentalna. No i tutaj mamy z przodu dętkę, a z tyłu potrzebujemy dętki, ponieważ zeszło do zera. 0,00 bara przez noc. Podpompowałem pół godziny temu, 40 minut temu. Teraz miałem przed chwilką, sprawdzałem, 0,4 zeszło. Więc ogólnie rzecz biorąc trzeba kontrolować ciśnienie. Na szczęście mam ze sobą kompresor, który już jest na granicy rozładowania, ale mam możliwość ładowania go po kablu. Więc to jest teraz moje główne narzędzie, główne urządzenie, które pilnuje, żeby motocykl dostarczał do niego prąd. No i tyle, jedziemy dalej tetem. W większej miejscowości się zatrzymujemy, szukamy albo gluta, którego się wpsiknie w oponę przez wentyl po to, żeby uszczelnić jakoś tutaj te nyple, tam gdzie tej taśmy nie ma. I może to pomoże, a jak nie, no to po prostu kupić dętkę 18. No i wtedy założymy dętkę i będzie temat z bani. Tylko że jesteśmy w Serbii i tu niczego nie ma. Słowiańska fantazja. Sami zrobili korek, sami zrobili wahadło. Będziemy starali się prowizorycznie rozszczelnić koło przy pomocy gluta, tego, który tam stoi. Pokaż gluta do kamery, droga. Świetny glut. Jak nie zadziała, to mamy jeszcze jednego gluta, ale na wszelki wypadek będziemy też szukać dętki, bo dętka będzie w tym wypadku najlepszym rozwiązaniem. Tak jak już zapewne widzieliście wcześniej, mieliśmy problem z przednim kołem, gdzie taśma uszczelniająca nyple szprych puściła. Podejrzewam, że tutaj zabójcza temperatura dała podobny efekt i problem wygląda tak samo, ale przekonamy się dopiero, kiedy zdejmiemy oponę, a oponę zdejmiemy dopiero wtedy, kiedy zdobędziemy dętkę. Działamy. Operacja wpuścić gluta się rozpoczęła. O prawidłową aplikację gluta w całym kole, równomierną dystrybucję, dzięki któremu wyważenie będzie idealne, a skuteczność 100%. Tak to robią fachowcy.
Jak operacja? No chyba się udała, pacjent żyje. Z samej puszki wystarczyło nadmuchać 2-3. Znaczy weszło 2-3 do środka, więc nawet z kompresora nie musieliśmy korzystać. No i mam nadzieję, że moja zależność od mojego małego kompresora właśnie w tym momencie straciła na znaczeniu. Takich warsztatów jak ten tutaj jest przez 10. Żaden nie ma dentek do motocykli, mają opony, ale dentek nie mają, także ogólnie rzecz biorąc liczymy na łód szczęścia, wjeżdżamy na seryjski TED i liczymy na to, że nie będziemy potrzebowali napraw już. Może już wystarczy. To są te zawrotki, to są najbardziej zdradliwe miejsca. Najbardziej. Ja to jadę jak ostatnia ciota na tych winklach, bez żadnej pozycji, siedząc, bujając się na tym motocyklu, bojąc się go złożyć, bo te kamienie to po prostu jest jak rolka. No, a ja nie mogę pomóc chłopakom, bo popatrzcie co się stało. Tak się kończy poprawianie fabryki. Pięknie tu jest. Wymagająco dla ciężkich motocykli, ale pięknie. Rescue Team. Nasz przewodnik Sebastian wycyrklował tutaj drogę przez bagno. No i wyszło tak jak wyszło. O lala. A tu jakiś ładny ściek jest. I ładna dziura. Na głębokość, zobacz. No. Kochani, bo to wciąga. Przednie mi przeskoczyło, ale nie odkręciłem gazu za mocno. Bułka z masełkiem. David odważnie. Droga przygotowana. Ma najlżejszy motocykl. Zabrakło prędkości. Nie było w ogóle prędkości. I tak się skończyło, że to mówi. Brzoza włączył kontrolę trakcji gravel, która jest dedykowana do błota. Zobaczymy jak to pójdzie. Gdzie wyczaiłeś tą dziurę przejazdową? Tu? O, gładziutko. Sebastian, jak znajdujesz nasz track?
Dzisiejszy track, jeden z bardziej wymagających chyba na tym odcinku, najbardziej techniczny, takie na lekkie enduro bardziej niż na załadowane średniaki. No a może tak na jakby tutaj sobie gdzieś mieszkać w pobliżu i wyskoczyć na jednodniową przejażdżkę na lekko takim motocyklem, to byłby fajnie. A jak tu jedziemy z całymi klamotami, z całym naszym dobytkiem kempingowo-bytowym, to nie jest fajnie. Są głębokie kolejny, twarde, gliniaste, korzenie. Nie mów, że nie lubisz jeździć w kolejnach. Są ciekawsze miejsca niż jazdy w kolejnach, szczególnie po górę, po korzeniach, na jakichś takich agraweczkach w lesie. Także jest wymagająco dzisiaj, można się zgrzać. Jedziemy, bo nas muchy zjedzą. Wywrotka na takich kamieniach, patrzcie. Mol uratował temat, nawet kierunkowskaz nie jest stuknięty. Lusterko od Dope Mirrors. Bez Przeżyło zarzutu, bez- złożyło się tak jak powinno, jest całe. Klamka jak była urwana, tak jest. Tak, mamy. Jest winowajca. No, a ty najechałeś na kamień. Nie zauważyłem. Pod słońce, no. I gumeczka gdzieś mi tu jeszcze spadła, panie. Gdzieś mi przyleży. Poszukajmy gumeczki. No ta z końcówki. Od dźwigni z Jest. Jest. Także jeżeli zastanawiacie się, czy łatwo zgruzować kowę, ja próbuję już chyba 3. raz. Dobrze, że nie pękło. No, tutaj też oberwał. To jest porysowane. Czyli co, wychodzi na to, że ja po wszystkim kupię sobie kowę? No, cóż. Porozmawiamy z importerem. Czy będzie łaskawy? Rebel Horn Hardy 3.0. Kolejna gleba, kolejna wywrotka. Dostał cały bok. Tutaj się tak ładnie wyłożyłem na kamieniach. Na razie wszystko jest całe. Ochraniacze zrobiły swoje. Jak widzicie, ciuchy dostają mocno w kości, ja również, ale działają, chronią. To jest najważniejsze. Przepraszam bardzo, czy wiesz, gdzie tutaj w okolicy jest jakiś spawacz? Słuchajcie, tutaj są tak wspaniałe psy, tak piękne, no ten się ode mnie teraz nie odczepi, bo dostał ode mnie 5 kiełbas, no ale to już 5 kiełbas zjadłeś, to już wystarczy. To nie jest dla psa kiełbasa, to nie jest dla psa kiełbasa, to jest nóżka. Super jesteś, psiak, super. No dobra, nóżkę sobie zdjąłem i już słyszymy, że jedzie. Tak, że jedzie mechanik, który będzie nam spawał nogę. I mam nadzieję, że cały ten problem już się na dzisiaj skończy, bo już może wystarczy. Dziś, wczoraj pewien, że tak. Serbia jest taka nieprzyjazna dla nas. I słuchajcie, zauważcie, że mamy tutaj wszystko. Mamy z odzysku tarcze sprzęgłowe, które gdzieś tam są na dole na regale. Mamy łożyska, mamy rolki do napinaczy pasków rozrządu, mamy łożyska kół. Mamy Zauważcie, tak, że cała masa używane rzeczy tarcze sprzęgła, głowice. Patrzcie, wszystko jest to używane w stanie, podpisane, tak, posortowane. w stanie dla nas już nie do użycia, a tu w Serbii będzie miało swoje drugie życie. U nas części, które mają jeszcze 40% życia przed sobą się Stosik po prostu, klocków hamulcowych tak, po podane. prostu nie zakłada, a tutaj no kurczę, szczęki, patrz. Wszystko pokatalogowane. Czy ja tu jeszcze gaźniki widzę? Tak, Tak. tak. Co tutaj masz gaźniki? Niesamowite. Gaźniki jednopunktowe. Rolki, łożyska, patrzcie, to jest wszystko z demobilu. Zauważcie, wszystko jest posortowane, Tak. podpisane. No, mega, Ordnung. tak, mega ogarnięty gość. Ordnung jest. A moja nóżka będzie mocniejsza w najsłabszym miejscu niż była w najmocniejszym. Takie w podróży to takie małe rzeczy cieszą, naprawdę. To mega mnie cieszy i trochę mnie zasmuciło, jak mi się ułamała ta nóżka. Przecież to tylko nóżka. No. Spawanie tego to będzie pewnie 50 zł,
A to był smutek, a teraz jest szczęście, głupie to. Jak jesteś 2000 km od domu, nie wiem, nie liczyłem. Ile my jesteśmy od domu? Tak. Ile jesteśmy od domu? Z 1,5 klocka to na pewno. Więcej. No i wyobraźcie sobie, że majster nie chciał żadnych pieniędzy. Ani w euro, ani w denarach ichniejszych, ani w dolarach. Dolary też mam ze sobą, na wszelki wypadek. Dostaliśmy miodu, dostaliśmy wody, dostaliśmy zaproszenie na piwo. No, mistrzostwo świata, ludzie. Super ludzie. Super ludzie. O rany. O rany. Dziękujemy. Siadajcie vis-a-vis, będzie nam łatwiej jeść. No to tak, przygodą ze spawaniem nóżki kończy się nasza przygoda z tetem. Który tet podobał nam się najbardziej? Które odcinki? Tranzyt do Chorwacji to generalnie możemy pominąć, no bo to jednak tranzyt, Ale najcieplejsza noc. ale najcieplejsza noc. Noc Nad w morzem, Chorwacji, Morzem Śródziemnym. W Chorwacji, nie pamiętam w jakiej miejscowości byliśmy. Kamp Ujce. Kamp Ujca, tak. Sveti Juri, obok Sveti Juri. I tam no, nad samym morzem nocowaliśmy na plaży, praktycznie rewelacyjny nocleg. Magistrala Adriatycka, przepiękna trasa, którą gorąco polecamy. Jeżeli będziecie w tamtej okolicy, naprawdę warto się przejechać. Fajne zakręty, wspaniałe widoki. Jedna z tych dróg, gdzie za każdym zakrętem macie ochotę się zatrzymać i robić zdjęcia. Tylko po to, żeby się przekonać, że za kolejnym zakrętem ten widok nadal jest piękny. Po Chorwacji wjechaliśmy już do Bośni. Tak. I bośniacki tet. Bośniacki tet dla mnie chyba najfajniejszy. Chyba najbardziej mi się ten bośniacki tet podobał. Zmienny, zróżnicowany, o zróżnicowanym stopniu trudności. Czasami ta nitka biegła w tak kuriozalnych okolicznościach przyrody, że wydawało nam się, że tam tylko pies może przebiec, no a my z motocyklami w jakiś sposób przeszliśmy. Technicznie jak oceniasz bośniackiego teta? No w skali motowojażerowej na 1. Ale takie solidne jeden. Solidne 1, tak. Od 1 do 1 my mamy taką skalę tutaj w motowojażerze, testując tak naprawdę trudność terenu, bo głównie trudność terenu w ten sposób oceniamy, także to solidna 1. Tak, tutaj też muszę się zgodzić. Czy jesteś zachwycony bośniackim tetem? Mi się bardzo podobał ten kawałek serbskiego teta, który przyjechaliśmy. Ale wcześniej byliśmy w Montenegro. Tak, byliśmy w Montenegro. I w Montenegro sam tet jest potwornie kamienisty. Duże kamienie, ostre kamienie, podjazdy, zjazdy. I to jest cała trudność tego tetu w Montenegro. Widoki na pewno są świetne, natomiast jeżeli chodzi o samą jazdę, Najspektakularniejszy, jeśli podobała chodzi Serbia. o widoki, to tam w Montenegro rzeczywiście zdecydowanie tak. Jeśli chodzi o stopień trudności, to po prostu 1. Tak. Po prostu 1. No i dormitor, tak? Dormitor najpiękniejszy. Natomiast po przeniesieniu się do Serbii, no to tam dostaliśmy wpysk. Tak, przy czym jeżeli kiedykolwiek będziecie to oglądali, to ja chciałbym pozdrowić pana, który wiózł swoją narzeczoną. Próbował ją wwieźć tenerką. To jeszcze w Montenegro. Tak, pozdrawiamy serdecznie. Jeżeli wasz związek przetrwał tą próbę, to przetrwacie wszystko. Nie, przetrwało tyle, że zawrócili przecież. A tenerka okufrowana, a dziewczyna na tylnym siedzeniu. Także nie. Spotkaliśmy chłopa, który szedł bez motocykla, w motocyklowym ubraniu, bez kasku. Przestraszyliśmy się, że coś mu się stało, że motocykl w przepaść spadł albo cokolwiek takiego. On mówi, nie, moja fiancée tam na motocyklu, na tenerce czeka i czy tutaj da się przejechać. No, przyjechaliśmy, więc się da, tylko tam jest coraz gorzej. Kamienie baby heads, jak głowy niemowlaków, także dali sobie spokój. No i dobra, i wjechaliśmy do Serbii. Dzisiaj tak naprawdę solidnie jeździliśmy po serbskim tecie, zrobiliśmy pod 100 km. Tak. Niestety tylko tyle. Niestety tylko tyle, gdyż musimy też przyznać, że dręczyły nas awarie. Mieliśmy 2 kapcie, w sumie to 3 kapcie. Wczoraj mieliśmy 2 kapcie, dzisiaj kolejnego, bo okazuje się, że moja konwersja na bezdętkę nie wytrzymała serbskich, bałkańskich upałów i ta taśma po prostu się zdezintegrowała, odpadła od szprych. Koła same wróciły do ustawień Tak, takich do ustawień bazowych. fabrycznych, Tak. no i z przodu ratowaliśmy się dętką w dniu wczorajszym, a dziś, w dniu dzisiejszym ratowaliśmy się glutem, którego trzeba było przecież wpsikać do tylnej opony. Tak, najpierw znaleźć. No i to załatwiło sprawę. Ciśnienie jest w normie, trzyma się, więc jest wszystko ok.
A po gluta musieliśmy wracać Do Czarnogóry. Do Czarnogóry Bo Serbii leciliśmy, nieosiągalny do był. Czarnogóry leciliśmy z powrotem po gluta i potem wracaliśmy do Serbii. Ogólnie rzecz biorąc, Serbia krajem jest takim Bezdętkowym. dzikim krajem, bardzo dużo pastwisk, bardzo dużo zwierząt hodowlanych. Tutaj te całe Przyjaźni południe, gospodarze. przyjaźni Czasami się gospodarze, zdarzają. I bardzo jeszcze tak. przejście graniczne nie było zamknięte. Musieliśmy się cofać jeszcze dalej, bo przejście graniczne, które mieliśmy zaplanowane... Które po kupieniu wiodło nas do Teta. Tak, do Teta było zamknięte. Z przyczyn Pan nieznanych. pogranicznych nie chciał nam powiedzieć dlaczego, on nie chce nas puścić, Baza wojskowa była na czubku, się okazało później. ale być może Do dlatego, której i tak dojechaliśmy. że tam są jakieś obiekty wojskowe i nie można jeździć. No i co? Jesteśmy w tym Największe momencie... pozytywne zaskoczenie tego wyjazdu? Największe pozytywne zaskoczenie tego wyjazdu. Kurczę, że się udało zespawać tak szybko tą nóżkę, bo dzisiaj mi się łamała. Dosłownie przed 2 godzinami znaleźliśmy bardzo Ja mogę Wam przyjazny nawet warsztat. powiedzieć, kto nam pomógł. Ja postaram się to wymówić prawidłowo, bez kaleczenia. Oczywiście się nie uda. Zespawał nam to pan Dżevat Hadzibulik z miejscowości Suwido, któremu bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy i pozdrawiamy, jak będziecie to Nie oglądać. chciał wziąć żadnych pieniędzy, więc ogólnie rzecz biorąc Mistrzostwo Świata ludzie bardzo, ale bardzo pozytywni. That's okay. A największe... Wszystko okej. Wszystko okej. Wszystko okej. Pyszne, Ciałapy są dobre, okej. pyszne. Jak to się nazywa? To? Czewapi. Czewapi? Ciałapy. Ciewap. Pyszne. Od teleci ciałapy. Cielęce. No dobrze, a największe negatywne zaskoczenie? Mnie zaskoczyło tylko kapeć przedni mój. Mimo tego, że tłuste dętki były włożone, te 4 mm, 4,5 mm, to jednak Wysokie ciśnienie w kołach. nie miałem wtedy 2 bary. To nie jest to w zepsutem, wcale nie jest mało, prawda? No to jest Mnie zaskoczyło wysokie zalecane ciśnienie u w baku. mnie na offroad. nie? Mieliśmy taką sytuację, niestety jej nie nagraliśmy. Kamil otworzył bak, jak to czasami bywa. Otworzyłem, powiedz dlaczego. Bo ja mu kazałem. Przez odpowietrznik dolny sączyło się paliwo. No i stwierdziliśmy, że wyrównamy ciśnienie. No i była taka fontanna, którą można oglądać w internecie. Jest taki film, gdzie gość otwiera bak i mu chluszcze paliwo. No i tak właśnie stało się z Kamilem. Kamil szybko przesunął torbę, zabrał ją od tego źródła paliwa. Genezą całej sytuacji było to, że chcieliśmy sprawdzić, czy to prawda, że CF Moto to jest kopia KTM-a i czy skopiowali wszystkie feature'y. I widzieliśmy ten filmik w internecie, jak paliwo w KTM-ie wybucha i chcieliśmy sprawdzić, czy ta opcja też jest. Wybuchło. Tak jest, wybuchło, działa. Mimo przejazdu 80 km w terenie, cały czas było zatankowane pod kosmos z tym motocyklem, cały czas pełny bak. My już chyba z chęcią wracamy do domu, ja mam jeszcze obowiązki, czeka na mnie nowiutki piesek, szczeniaczek rasy jamnik szóstkowłosy, który właśnie dojechał do nas z hodowli chyba przedwczoraj, więc ogólnie rzecz biorąc mam do kogo jeszcze więcej wracać do domu. Celery sprawdziły się według mnie bardzo dobrze. Zdecydowanie kamieniste podjazdy, były ponad 20% nachylenia. No to po prostu załatwiają każdą oponę. Czy ma się kontrolę trakcji typu gravel, czy nie. Na przykład moja kontrola trakcji typu gravel, którą ją włączyłem właśnie na kamienie po to, żeby nie zarżnąć opony, kompletnie nie dawała rady. Motocykl nie miał siły podjechać, wycinała absolutnie całą moc i motocykl mi, silnik mi prawie że gasł, a ja nie miałem napędu. Zwalniałem do zera, zatrzymałem się, Dawid mi krzyczy w interkom, dlaczego tu stoisz? Mówię, zatrzymałem się sam z siebie. Po wyłączeniu kontroli trakcji podjechałem, ale oponę na tym podjeździe, właśnie na tym podjeździe zarżnąłem. No i tak to jest. No, ostry kamień niestety każdą gumę przetnie. Tak. I też ciekawostką jest to, że motocyklem, który zjadł opony najbardziej, był motocykl, który teoretycznie ma najmniej mocy. Jest najsłabszy. Z całego towarzystwa to Tenera ma tutaj najmniej koni mechanicznych, a to ona najbardziej zjadła oponę, szczególnie tą tylną, Ale więc też, najwyraźniej to jest jednak zasługa jeźdźca, w jakim tempie schodzi opona, a niekoniecznie tego, jak też mocny jest może silnik. być to, że jechałem głównie jako pierwszy i nie mogłem sobie pozwolić na podjazdach na odpuszczanie też, tak, bo nie wiedziałem co jest dalej. I CF Moto i Kowe wywracały się na tym wyjeździe. CF Moto się porysowało, a Kowe złamało klamkę tak naprawdę, więc ogólnie... Złamało klamkę, gdzieś tam Ale są oba jakieś motocykle są w drobne pełni jezdne, Tak. nic się nie uszkodziło na tyle, żeby nie móc kontynuować podróży, więc taki test jak najbardziej zdały. Tenerka też się przewracała, nawet wgniótł się gmol,
Dosyć mocno kamień w tego gmola po prostu wjechał, wbił się tak, ale to tak, chłodnicy. ale motocyklowi nic się nie stało, a Wistrom też się przewrócił, po nodze mi zjechał, nie starczyło mi nogi przy zawracaniu jak zwykle, no ale to nie było żadnej prędkości, więc po prostu podniosłem i pojechałem dalej. No i tyle, no. Ten TED serbski, którym dzisiaj jechaliśmy, to łaskawa też dla nas była mimo wielkich upałów pogoda, bo jakby było po deszczu, by było słabo, bo dużo jest podjazdów gliniastych, trawiastych, trawersów trawiastych, więc jakby było ślisko, to przy tym stanie opon Na zapitej oponie byśmy już po byśmy prostu mieli nie dali problemy. rady. Przy Tak. tym stanie opon, nawet gdyby to były nowe opony, to po deszczu tutaj byś zadziałała tylko taka ostra kostka, taka naprawdę ostra Stryk kostka. i Karo Extreme. Tak, tak. Wracamy. No a Wam polecamy zdecydowanie, jeżeli już byliście wszędzie w Polsce, to trzeba czas wyjechać z Polski. Kierunek Bałkany jest dobrym kierunkiem. A ja na Bałkanach czuję się tak naprawdę prawie że jak w domu i na upartego jesteśmy w stanie po polsku ze wszystkimi się dogadać. A ludzie czy w Serbii, czy w Bośni, czy w Chorwacji, czy w Czarnogórze są po prostu cudowni. Chcielibyśmy Wam po przejechaniu już praktycznie całego TETA, znaczy całego, no nie przejechaliśmy całego, no ale całą tą naszą rutkę byliśmy w Serbii, jesteśmy w Serbii, byliśmy w Czarnogórze, byliśmy w Bośni, byliśmy w Chorwacji, przejechaliśmy praktycznie całe Bałkany naokoło. Będziemy się obrzucać takimi tipami. Raz ty, raz ja. Kto chce zacząć? Zaczynaj. Zaczynaj. Straszenie jest, że jeżeli wjedziesz, będziesz przekraczać granicę czy w Serbii, czy w Bośni, czy w Czarnogórze, to będą Cię prosić o pokazanie, jeżeli będziesz jechać swoim motocyklem, o pokazanie takiego notarialnego pozwolenia na wjazd właśnie do tego kraju. Nic takiego nie miało miejsca. Nikas o taki papier nie prosił. Może dlatego, że są wakacje, no ale głównie podróżujemy przecież w wakacje. Więc może to być po prostu mit. Możecie trafić na kogoś upierdliwego. Lepiej zdecydowanie to mieć. Oczywiście nie wyobrażam sobie, żeby teraz dyrektor generalny, czy prezes BMW, czy Suzuki przyjechał z urlopu, spotkał się specjalnie z notariuszem i wypisywał pozwolenie dla Michałka Brzozowskiego, żeby sobie pojeździł jego motocyklem po Bałkanach. No Nierealne. My generalnie nie mieliśmy z tym problemów. Słyszeliśmy takie opowieści, że przy kontroli może coś takiego być, natomiast my na żadnej granicy, nikt nas o to nie zapytał, po prostu przekazywaliśmy paszport, dowód osobisty i dowód rejestracyjny. Lub dowód osobisty lub paszport. Tak, dokładnie. I kontrola trwała dosłownie kilka minut i jechaliśmy dalej, nie było żadnych problemów. Kolejna rzecz, to jeszcze ja powiem, bo to się zazębia. Całe Bałkany, przynajmniej tutaj te kraje, które wymieniliśmy, można zwiedzić na dowód osobisty. Tak. Dawid po prostu nie miał paszportu wyrobionego, no i to nie było żadną przeszkodą. Tak. Znajomi mnie ostrzegali, że będzie problem na granicy z Czarnogórą. To Czarnogóra wymaga paszportu. Okazuje się, że nie. Obywatel polski może wjechać do Czarnogóry z dowodem osobistym. Mówi się, że mamy bardzo mocny paszport, jeden z najmocniejszych na świecie, ale też mamy mocny dowód osobisty. Tak to wygląda. Dobra, teraz ty. Teraz ja. Dobrze, protip. Kiedy już będziecie tutaj, kiedy już będziecie na Bałkanach, uważajcie na drodze, bo podział jezdni na dwa pasy jest tutaj bardzo mocno umowny. Najczęściej to jest jeden pas i on w całości należy do samochodu wyjeżdżającego w waszym kierunku z zakrętu. Więc przed zakrętami, szczególnie jeżeli są ślepe, trzymajcie się u pobocza. W lewych zakrętach nie zjeżdżajcie do środka jezdni. Zakładajcie, że z przeciwka wyskoczy Golf trójeczka full Bayera, bez rejestracji. Może tak być. Tak, i równocześnie za kierownicą będzie młody kierowca, który w jednej ręce będzie trzymał telefon, w drugiej papierosa, trzecią rękę będzie trzymał na kolanie pasażerki i naprawdę nie będzie się przejmował tym, że ładuje się z wami na czołówkę.
Tutaj cały czas są lata 90. albo początek 2000 lat u nas. Kolejna rzecz, paliwko. To jest dla podróżników bardzo ważna rzecz. Najtańsze paliwo, jakie trafiliśmy, było w Bośni i kosztowało w przeliczeniu na euro jakieś 1,30, coś takiego. Natomiast w Serbii straszono nas drogim paliwem. 1,5 euro, mniej więcej, tak. Więc ogólnie rzecz biorąc nie jest tak źle. Stacji jest dużo na Bałkanach, nie ma z tym żadnego problemu, natomiast problem jest z... Płatnością kartą, więc wjeżdżając tutaj zaopatrzcie się w gotówkę. Euro wydaje się działać wszędzie, wydaje się być taką uniwersalną walutą, nawet w tych krajach, gdzie euro oficjalnie nie jest uznawaną walutą, najczęściej udaje się w euro zapłacić. Natomiast płatność kartą to tylko duże stacje, tylko duże markety, w tych mniejszych lokalnych sklepikach tylko i wyłącznie gotówka, również hotele bardzo często tylko gotówka. Więc warto przy sobie mieć trochę gotówki poza kartą. No i wydaje się, że Bałkany, ciepło, południe Europy, to znaczy dużo motocyklistów, to nieprawda. Motocyklistów jest bardzo mało, więcej tu w Serbii na przykład widzieliśmy skuterów, dosłownie kilka motocykli w miejscowości Tutin, w której nocowaliśmy. No i jeśli chodzi o serwisy, o pomoc techniczną jakąś, to ona nie będzie dedykowana do motocykli, to będzie typowa pomoc samochodowa, typu nie mam dętki, nie mam opony motocyklowej, nic nie mam, coś mogę połatać, coś mogę naprawić, pomóc naprawić, ale jeśli chodzi o coś, sklep motocyklowy jakiś z jakimiś rzeczami, głównie raczej w Serbii na przykład to północ Serbii, kluby motocyklowe północ Serbii, na południu no, czujemy się jak w północnej Afryce. Meczety. A ja bym powiedział o krowach. W Serbii, tej południowej, to jest absolutnie normalne, że krowy wręcz pasą się w pasie przydrożnym, stoją sobie za zakrętem, na zakręcie. Są wszędzie. Tak. One są u siebie, wy tu jesteście gośćmi. Tak, rzucają placki na podłoże, na których też może motocyklista się pośliznąć. Mi tata kiedyś opowiadał, że jego kolega w latach 70. to na WSC jakieś, to prawie że się zabił na krowim łajnie, więc naprawdę trzeba na to uważać. I ostatni protip. Przed przyjazdem tutaj oczywiście wszyscy chcielibyśmy być jakoś skomunikowani i przetestowaliśmy 2 rozwiązania, bo Michał poszedł w rozwiązanie polecane przez internet, czyli Michał zakupił kartę eSIM na lokalnej stacji benzynowej, aktywował ją i tak dalej. Ja poszedłem w rozwiązanie troszkę droższe raptem chyba o 20 czy o 30 zł. Ja po prostu u polskiego operatora, z którego usług korzystam, dokupiłem sobie dodatkowy internet, który ma działać na Bałkanach. Zasięg LTE niemal wszędzie, naprawdę nie licząc jakichś takich kompletnych od ludzi, gdzie znikał na chwilkę, to zasięg LTE wszędzie. Żadnych problemów z działaniem internetu, także ja tutaj nie mogłem się skarżyć. Jak twoje wrażenia z eSIM-em? Mój eSIM, mimo tego, że lokalny, tak jak powiedziałeś, to działał gorzej niż twój polski. Wydaje mi się, na początku nie mogłem się z nim dogadać. Często mi się świeciło LTE, ale często prosiłem o Wi-Fi od Dawida, bo jego internet polski Orange zdecydowanie wydaje mi się, że był o 50-60% lepszy. Także wiecie, zanim się rzucicie na rejestrację eSIM-ów zakupionych gdzieś z instrukcją w nie wiadomo jakim języku, sprawdźcie z waszym operatorem, być może za dosłownie 20 zł więcej wyślecie jednego SMS-a i będziecie mieli problem z głowy. A ja wam powiem jeszcze ostatnią rzecz, już naprawdę nie przedłużając i kończąc. Życie nam uratowały bukłaki i wydaje mi się, że nieważne, czy jeździsz po szosie, czy jeździsz w terenie to jest must have, natomiast przy takich temperaturach trzeba bardzo często się nawodniać. Lekarze mówią, że należy pić nawet co 15-20 minut. Jest to absolutnie niemożliwe, jeżeli wodę masz w kufrze. Nie będziesz się w uchwycie, przy motocyklu, gdzieś tak molu. Co 20 minut nie będziesz się zatrzymywać, natomiast w plecaczku ja nie mam plecaczka na przykład, mam kurtkę Liata z bukłakiem. Co prawda niededykowanym powinien być mniejszy, ale mój bukłak większy Liata pasuje do tej kurtki, do pleców i spokojnie, bez plecaka jeżdżę sobie z bukłakiem, pociągam sobie od czasu do czasu. Pamiętam o tym, żeby pić i tak jak niektórym z nas zakręciło się w głowie i upał, ojej, ja nie miałem żadnego problemu. Fakt, jestem jaszczurką. Ale pamiętajcie, no ja potrafiłem w siebie, mój bukłak ma 2 litry, ja potrafiłem takich bukłaków opróżnić 4 do 5 dziennie w tych upałach.
I naprawdę to dużo ludzi wychodzi z założenia, że taki bukłak to jest ojej, przecież zatrzymam się i się napiję. Właśnie to nie idzie o to, żeby się zatrzymywać co 40 minut, żeby się napić. Chodzi o to, żebyś mógł pociągnąć ten łyk, 2 łyki wody co kilka minut i to naprawdę Wypacasz, działa dużo uzupełniasz, lepiej. wypacasz, Tak, uzupełniasz. tak. I kolejna sprawa, na stacjach benzynowych, nie wszystkich, ale tych lepszych, są worki z lodem. Tak, i to też fajnie działa, żeby sobie dorzucić do tej Mały wody worek kilka z kostek lodem, lodu. tak, no im więcej was jest w grupie, nas było 4, więc nawet duży worek z lodem po prostu Tak. szedł na 4. Natomiast rewelacja, dużo dłużej jest ta woda zimna, nie ma nic przyjemniejszego. Naprawdę żaden izotonik, żadna Tak, żadna to jest- kola, nic nie ma przyjemniejszego niż łyk takiej rzeźkiej, zimnej, nawet lodowatej wody w taki upał. Tak, Gardła najlepszym drinkiem w takiej pogodzie jest po prostu zwykła woda. A tymczasem I gardła są ok. uciekamy, bo nas roztopi Nie to rozchorowaliśmy słońce. się. Tak jest, trzymajcie się ciepło. Cześć.